Nyob zoo ib tsoom thwj tim thiab cov tub cov ntxhais los yog tias cov niam tsev txiv tsev tag nrho sawv daws uas nej pheej raws los yog nej cov tub kawm sawv daws uas nej tuaj kawm txog hoob kev cai Hmoob kab tshoob kev kos uas kwv Kub Txawg wb npaj rau nej sawv daws kawm txhua txhua lub lim piam. Es npaj no yog peb rov qab los kawm session 5, session 5 los yog tias kawm class thib 5 no na. Es session 5 no no ces hmo no yog yuav npaj tham rau nej hais txog hais tias kev tsa mej koob sawv kev, es mej koob ho coj tub nyab mus txog tom niam txiv mus noj su tom kev, mus txog tom niam txiv kev tsev txheej txheem tom tsev ho ua li cas, es coj tau tub nyab rov qab los txog niam txiv pog yawg tsev tom no no na. Ces qhov no ces muab zuag ib npag tham ua ke rau qhov no. Ces session 4 mas peb twb tham los ti ntawm lub rooj uas tsa mej koob sawv kev lawm. Ces qhov hu plig khi tes noj haus ntawd ces kuv yuav tsis tham vim qhov tias qhov ntawd mas nws yog tes laj pab pawg neeg nyias ua txawv nyias na. Es qhov khi plig khi tes rau mej koob tej no los kuv twb yuav tsis tham rau qhov tias tej no kuv twb muab tham tham tag los rau nej lawm ces yuav tsis tham qhov ntawd. Tsam no ces txhais tau hais tias niam pog txiv yawg hu plig khi tes ces rooj plig khi tag noj mov tag tib si lawm ces tsam no ces yuav pib tsa mej koob sawv kev ces niam pog txiv yawg yuav tsum muaj ib tug txiv lus nyob hauv tsev, tus hauv tsev mas peb hu ua tus txiv lus. Ces rau kiag tau lub rooj ntxuag, nco qab ntsoov tshoob kos ces tais los rau khub tog zaum tej no rooj los rau khub txhua yam ua kom muaj khub. Rau tau lub rooj tag nrho ces koj xub xub rub tus txiv, tus niam txiv lav tshoob lav kos los zaum lub rooj thib ib sab pem. Ces rub tus txiv tuam mej koob, txiv lwm mej koob, tub phij laj niam txais ntsuab los zaum rau sab pem. Thaum lawv zaum sab pem tag lawm ces dua li cov rooj sab pem yog tshuav ces rub tej niam tej txiv tej laus phauj yawg laus niam tais dab laug, cov uas nim no muaj feem los yog tias cov phaj hlob phaj niam phaj txiv no zaum tag rau. Ces dua li ntawd seem rooj ces tej laus hais tias yog qhua saib tshoob saib kos no ces tsuav yog tus twg tuaj xwb ces rub los zaum rooj tau tag tib si na. Nim no ua ua ces peb twb tsis muaj cov laus lawm ua ces tsuas yog nej kuv peb sawv daws ces muaj tsawg tus los sawv daws zaum rooj. Tab sis yog ib qho very friendly way, Amelikas mas lawv tias very friendly way rau nim no qhov system no no ces tom qab cov tub tshoob tub kos uas pib tom tus niam txiv lav tshoob los ti tus niam txais ntsuab ntawd lawm no ces qhov ntawd no ces the rest cov rooj ntawd ces los tso rau nyob li txiv cob txheeb os, mus rau tej niam hlob txiv ntxawm os, phauj yawg laus os, niam tais dab laug os, cov phaj ntawm tus ntxhais tus vauv tus tub yuav nyab no, rub lawv cov ntawd los zaum ua ke ntawd. Ho muaj niam tais yawm txiv lauj, tej laus lauj, tej tuaj yus tej txheeb tej ze twg twg tuaj yog cov laus ces rub lawv zaum sab ntawd kom txhua tod ces tshuav lub rooj twg ces yus cov hluas yus los zaum rau kom tag, kom puv nkaus. Ces tus txiv muab lus, tus txiv lus nws yuav tau npaj, ces niam txiv li puav pheej tshoob kos tej no txhua yam ces yuav tau muab rau tus txiv lus. Ces tus txiv lus mas niam txiv yuav tau npaj cov nyiaj kom txaus mus ua tshoob. Kom txaus mus ua tshoob no ces muab ua ib qho amount rau nej no ces nyob li tam sim no peb tus txheej tshoob es yog tias sawv daws ua raws 18 xeem tus txheej es 5000 nqi, nim no mis nqi hno es 1000 noj haus, ces tag nrho 6000 ces koj mus ces kab tias thaj tsam li 1000 mus rau tsawg ntau los tsis dhau 3000 ntxiv. Ces niam thiab txiv yuav tsum nrhiav at least kom tau li 6000 mus rau los yog 8000 los yog tej ntawd, about confident tiag mas tej thaj tsam 9000 li ntawd rau cov tub tshoob tub kos nqa. Txawm ho tsis muaj li ntawd no los muab li 5000 los muab li 6000 ntawd qhov nqi tshoob nqi kos nrog tej ntawd muab rau lawv los yeej tau. Kuv mus ua tshoob mas muaj tej tsev neeg mas lawv muab ntau tshaj na. Muaj tej tsev neeg mas lawv muab kiag tus nqi tshoob. Mas kuv li no mas hais txog nyiaj txiag mas ces tham lo lus nyiaj txiag ua ntej, kuv mus ua luag mej koob mas kuv tsis nqa luag nyiaj li na. Lawv nyiam muab nyiaj ntau npaum li cas no los nej yog mej koob mas nej nqa kiag 200 coj mus them 200 kev txhaum txheej, ua tsam mus txog lawv tsis tau tuaj txog. Ces nqa 100 nrog yus tsam yus tau mus yuav luam yeeb lauj, yuav dej qhov twg los yuav tsis muaj rau hauv lub kawm ces yus txog nram kev yus tau yuav xwb. Kuv mas kuv nqa tsis tshaj 300 li os nrog kuv, kuv ua lawv tus mej koob os. Rau qhov nyiaj txiag yog ib yam koj coj mus ua pawv ces koj yog tus responsible na. Ces yog li ntawd nyiaj txiag kuv tsis nqa, kuv kom lawv tuaj lawv qab tuaj sai sai kom kuv tau nyiaj siv xwb. Ces tam no koj yog tus txiv lus ces niam txiv yuav tsum npaj cov nyiaj thiab lub kaus thiab txoj siv ceeb rau koj. Ces koj los ces koj thiaj li los ces cawv rau lawv tag tib si. Ces lub rooj ntawd mas muaj ob tug cawv, ib tug cawv yog tus cawv uas nim no luag tej laus hais tias txib nyuj yuav txhaum, nim no ntsev txiv nees yuav txhaum zaub, es tus cawv ces ib tug ces yog tus ntawd. Dhau ntawd lawm txhais tias yog yus txib leej twg lawm ces yuav nco txiaj nco ntsiag ua ib zeeg cawv ua lawv ib zeeg no los mas. Ces qhov ntawd ces hais tias txib nyuj yuav txhaum ntsev, txib nees yuav txhaum zaub no ces yog tej ntawd xwb os. Txhais tau tias koj yuav coj nyuj mus nim no thauj nra, coj nees mus thauj nra, koj twb yuav tau pub kom nws tsau plab koj thiaj coj mus thauj tau no los mas. Ces cov neeg koj yuav txib mus li ntawd no ces koj tau haus ib zeeg cawv ua lawv tug, ua kev zoo siab rau lawv no ces thiaj hais li ntawd. Ces dhau ntawd no ces tus cawv thib ob ces tus cawv Nkaj Lus. Ces tus cawv thib ib dhau plaws, tus cawv uas txib nyuj yuav txhaum ntsev, txib nees yuav txhaum zaub ntawd dhau plaws ces mus ua tus nyuag cawv uas Nkaj Lus. Ces tus cawv Nkaj Lus ces koj co xwb, co xwb no mas koj tsa tau tus cawv tag ces koj tias na tus cawv kuv tsa rau no ces hais lus tag peb mam haus. Tab sis saum rooj nej tus nyiam dab tsi haus qhov ntawd na, es nej ua siab tos seb tus txiv lus ntawd npe hu cas, nws muaj lus dab tsi tham rau cov tub tshoob tub kos tag peb mam haus tus no. Ces tsam no dhau qhov no ces koj yog tus txiv lus ces koj thiaj li los ce cawv, muab cov phaj cawv ce rau lawv tsuag tsuag tag, ces koj thiaj los muab lus. Koj los muab lus ces koj thiaj muab lus rau tus txiv nim no lav tshoob, niam txiv lav tshoob, koj hais tias lus sam mas hais no rau koj ua niam txiv lav tshoob na. Tej laus nej txiv piv txoj lus kwv kwv yug tij tsawb kwv tij yug kwv quas. Hnub no nim no niam txiv tom no nws tau tus muaj tub yuav muaj nyab lawm, mas hnub no yuav vam koj ua tus mus lav tshoob lav kos na, yuav vam koj tus mus lav tshoob lav kos, es yuav vam koj ua tus mus nim no nres tshoob nres kos. Luag hais tias nim no roj qws tej yuav raug koj los roj tshav nyab raug niam txiv, koj yog tus niam txiv lawm ces koj mus lav tshoob lav kos, nim no kom peb tau tshoob tau kos na. Ces cov lus no no mas yog cov txawj txawj mas nej pom lawv hais ntau ntau na, tab sis kuv qhia nej cov hluas ces kuv qhia very simple, kom nej cov young generation nej muab tau. Ces qhov lus tiag tiag ces koj tsis txawj hais lwm yam ntau ntau ces koj ce cawv rau ces koj cia tias lus sam mas hais no rau koj txiv lav, koj tus niam txiv mus lav tshoob lav kos na. Hnub no seb niam txiv ua tsev npe hu cas, nkawd muaj tub muaj nyab lawm es yuav vam koj ua tus mus lav tshoob lav kos na, koj mus lav plaub lav ntug, muaj plaub muaj ntug dab tsi los koj yeej meem lav los peb cov ua kwv ua tij los ua niam ua txiv sawv daws yuav nres yuav tos yuav npaj txhawb koj, yeej meem lav txhob ntshai na, peb los yuav tuaj thiab. Ces dhau ntawd ces tsaws rau txiv tuam me koob, lawv thiab txiv lwm me koob ces pe tus niam txiv lav tshoob ib pem, ob pem na, pe tshoob mas pe ob pem, pe ob pem tag. Ces cia rau niam txiv lav tshoob, cia rau me koob thiab tuam me koob, lus tuam me koob lwm me koob nkawd ces hais rau nkawd hais tias txiv tuam me koob thiab txiv lwm me koob, niam txiv luag hais tias hnub no ua neej muaj hmoo nqa ntsoov, yug tau tub los muab nyab, tsis pom qab txib thiaj vam nej ob tug. Luag hais tias txiv tuam me koob lwm me koob tuaj mus nrog niam txiv yuav mus yawb tshoob yawb kos, mus muab tub muab nyab. Luag hais tias hnub no neb mus na, ntuag twg yuav vam neb mus ntxiv twg, nim no dub twg vam neb mus ntxhuav twg, es neb mus kom nim no tsheej tshoob ntseg kos, es tsis ntshai neb mus luag tias roj qws yuav raug neb los roj ntshav cia nyab niam nyab txiv na, es neb yuav mus ua xov ntxi xov xaws rau niam txiv tom ub tom no, yuav mus chawj niam chawj txiv, yuav mus chawj neej chawj tsav tom ub nawb mog, es ua siab loj. Ces pe txiv tuam me koob, ces pe txiv tuam me koob ob pem tag, txiv lwm me koob os, ces pe txiv lwm me koob tag. Nkawd li no mas tab txawm koj muab hais separate los yeej tau, tab sis yeej tib cov niag lus xwb, ces koj ua tib zoo hais nkawd tias kuv ib npag hais neb kuv mam pe neb separate na no, ces koj lus ces koj hais tib co ces pe koj mam pe separate los nim no peb cov hluas peb pheej ua li ntawd ntau lawm. Tag ntawd ces cia phij laj lub, ces hais rau phij laj tias me tub phij laj na, lus sam ces tham no rau koj, luag tias hnub no koj tij laug yuav nyab, coj tau koj niam tij los txog tsev ces yuav rov mus ua tshoob ua kos, es yuav vam koj nrog koj tij laug mus pom neej pom tsav na. Luag yuav cem yuav luag los koj ua siab loj siab ntev os. No ces mus pom neej pom tsav no ces yuav mus pe no, ces lo lus ntawd phij laj tiag tiag ces los tias koj yuav nrog koj tij laug mus pom neej pom tsav ua siab loj siab ntev, luag cem luag luag koj los ua siab loj siab ntev na. No ces nrog tij laug mus, nrog tij laug los na, no ces pe xwb. Niam txais ntsuab ces cia rau niam txais ntsuab ces hais rau niam txais ntsuab tias niam txais ntsuab, lus sam ces tham no rau koj nawb mog, luag tias hnub no koj tus nus coj tau nyab los txog vaj txog tsev, txom caij txom nyem yuav rov mus ua tshoob ua kos, luag tias yuav vam koj ua txais ntsuab, koj yog tus muam yuav ua koj tis nyab luag mus es koj coj ua koj niam txiv kom tau koj tis nyab rov qab los. Es koj mus txog tod niam txiv tom ub nyab neej nus sawv daws ho cem cem luag luag los koj ua siab loj siab ntev nawb mog. Es koj mus no ces nyab txog twg koj txog twg os, koj txhob nrug nyab os. Lus ces tsuas muaj npaum ntawd ces pe xwb thiab. Ces koj pe ntawd tag ces koj mam li muab nim no lub nyuag kaus rau koj hais tias na, ntawm lub kaus thiab nyiaj mas koj txawm muab qhov twg ua ntej los yeej tau na. Koj txawm muab lub kaus rau koj tias no lus saj ces tham no rau neb txiv tuam mej koob thiab lwm mej koob, niam txiv kuj muab tau niam txiv luag tias tshoob kos puas pheej los tso tseg rau qhov no yog lub me kaus thiab yog txoj me siv ceeb, es muab rau koj es koj mam li kho siv rau niam nkauj kaug sia na. No ces koj muab cev rau nkawd xwb. Ces koj mam li ho muab qhov nyiaj tias ua li no niam txiv txhiaj txheej, nyiaj txiag mas lawv hu txhiaj txheej, niam txiv li txhiaj txheej nyob qhov no muab cob rau koj, muab cob rau neb ob tug mus muaj chaw siv li cas yeej meem siv na, es ua siab loj, ces muab cob rau nkawd, ces yus zaum xwb, seb nkawd muaj dab tsi ces nkawd tham no xwb na. Ces yog li ntawd ua tsis tau yog li ntawd, ces tag qhov ntawd lauj koj muab cov no cob rau nkawd tag ces yog tias koj yeej puag ta thaum koj twb xub xub muab lus tag lawm koj muab cov no no ces qhov muab qhov cej luam cov lus, koj tsaws cov lus tshoob lus kos rau ob tug mej koob ntawd no mas koj ib ntawm muab ua ntej koj cob kaus thiab cob nyiaj los yog koj muab cob kaus cob nyiaj li no tag koj mam muab los yeej tau no na. Rau qhov tias tej npam mas qhov ua li no no mas tej npam mas koj twb npaj tau lawm los niam txiv npaj tsis tau nyiaj los ces koj tham lus ua ntej lawm no na. Ho tej chiv no ces lawv muab tau nyiaj tib si los rau koj ces koj cob nyiaj ua ntej koj mam tham lus los tau. Ces kuv tham no ces kuv tham qhov li hais tias koj twb cob kaus cob nyiaj ua ntej lawm ces tsam no koj mam los tham cov lus. Ces koj muab cov lub kaus thiab nyiaj rau nkawd tag ces koj thiaj los zaum nrog nkawd tham, koj thiaj tias lus saj mas tham no rau neb ob tug txiv tuam mej koob thiab lwm mej koob nrog rau koj niam txiv lav tshoob na, thiab tub phij laj niam txais ntsuab nej sawv daws, nej mus npaj no mas qhia rau nej paub tias peb rooj tshoob no mas yog tshoob tshiab tshiab na. Los yog tshoob tshiab tshiab no mas txhais tau hais tias tsev no mas thiab peb mas nyuam qhuav sib yuav tawg tug tus no xwb na no. Ho yog hais tias tshoob qub lawv thiab peb mas yog tshoob ib txhiab ib txhis na, qas yig mus qas yig los, kev txheeb ces tom lawv los luag qaib pw peb cooj peb os pw luag nkuaj ces yeej sib chab sib chaws tsis pom qab hu tag nrho. Ob nqe lus no mas koj yuav tsum muab rau luag. Qhov li ntawd no mas yog vim li cas? Tshoob tshiab nws muaj nws chaw mus, tshoob qub nws muaj nws chaw mus. Feem ntau mas tshoob qub mas muaj ntsis muaj teeb meem os, rau qhov ua neej ua tsav ntev ntev lawm ces muaj ntsis muaj conflict. Ces qhov history conflict ntawd ces Hmoob pheej muaj ntsis coj los tham rau saum lub rooj tshoob. Ces koj yog ib tug mej koob mas koj yuav tsum paub qhov no. Yog tshoob qub tshoob tshiab no mas koj thiaj paub npaj tswv yim na. Yog tshoob tshiab lauj no mas feem ntau tsis tau muaj conflict dab tsi. Yog tias lawv ho nyob rau hauv zos no ntev ntev ua ke lawm no mas tej zaum tshoob tshiab los lawv sib ceg sib ceg sib txeeb teb lauj, muaj teeb meem lawm lauj no los yeej muaj thiab os. Ces nej nco qab ntsoov tias Hmoob ua tshoob mas muaj ntsis ua plaub ua ntej, muaj plaub ntug muaj conflict unresolved grief in the past ces they take opportunity hnub no muab cov grief no resolve before lawv actually really talk about qhov tshoob kos uas rau ob tug neeg no. Rau qhov tias tshoob Hmoob lub tshoob kos tub ntxhais sib yuav mas tsis yog nkawd sib yuav xwb, tab sis nws yog tag nrho ob tsev neeg yuav rov qab los sib yuav, rov qab los sib txheeb. Ces lawv muaj any grief on the way ces they want to clear all this before ces nkawd sib yuav. Ces yog li ntawd no ces thiaj li muab cov no coj los tham ces koj yog tus txiv lus ces koj tias peb li mas yog tshoob qub na, tab sis ib txhis no ib txhis tsav los lawv thiab peb tsis tau muaj plaub muaj ntug li os. Es nej mus txhob ntshai, seb nws los nws hais li cas no los nco ntsoov los tham peb. Ho yog yus ho muaj muaj plaub muaj ntug lawm no los yeej hais tias lawv tsev thiab peb tsev mas ua plaub ua ntug ntxhov quav niab na, plaub ntug muaj ntau rooj lawm. Nqe ib muaj qhov no, nqe ob qhov no, nqe peb qhov no, neb mus tej zaum lawv yuav nug txog cov no. Yog lawv nug txog cov no lawm no ces los ntsib peb na. Nqe no no ces lawv nug txog nqe no no ces neb lav neb saum rooj xwb na, tsuav lawv kam lav, nej plaub tug mej koob kam lav xwb ces lav mus na. Yog lawv tsis kam lav ces rov qab los hais peb ces peb kom tus niam txiv lav tshoob los lav na. No ces cov no ces thaum yuav preparation yuav ob tug mej koob mus ua mej koob mas yus twb muab cov no shoot tag, cov troubleshoot tag no, put into different scenario rau lawv tag lawm. Ces yog li ntawd lawv mam mus no na. Ces tag cov no lauj no ces koj tham cov lus no tag ces koj tias kuv peb lus ces muaj no xwb. nej npaj tau ces txog lig lawm thiab ces nej mus kom ntxov zog. No ces koj yog tsam no ces cov no koj hais tus txiv lus, tus tsaws cov lus rau ob tug mej koob. Ces tsam no mas koj yog mej koob lauj no ces tsam no mus ces nws yog koj txij no mus ces lawv muab nyiaj muab kaus rau koj lawm ces koj yog tus take responsible no mus until koj coj luag tus nyab rov qab los thiab luag tus tub rov qab los txog tsev na. Ces koj yog mej koob mas kom nej nco qab ntsoov tias koj yog ib tug mej koob mas koj muaj fully responsibility in term of safety, in term of problem, in term of conflict among koj group uas koj coj mus. Ntawm nej tsib rau tus neeg, xya tus neeg nej mus ua ke ntawd mas koj yog tus lead, koj yog tus coj, koj yog tus protect, koj yog tus take care lawv tag tib si. Mas koj yuav tsum muaj qhov leadership, koj yuav tsum muaj qhov responsibility no mas koj thiaj ua tau mej koob na. Tsis txhob tias koj coj mej koob mus tej chim, niam Txais Ntsuab thiab Phij Laj tsis yog ib xeem, niam Pais Ntsuab thiab Phij Laj ho yog nyias muaj nyias xeem, txog thaum kawg los ho muaj teeb meem, es koj tsis responsible. Ces tej yam zoo li no no ces lawv mus tej zaum hais lus tsis siab uas ho sib ceg sib chim lawm thiab lauj. Koj tej zaum tej mas koj tsis hnov, koj hnov los koj ho tsis txhwj thiab lauj. No ces cov no mas koj yog ib tug mej koob lawm mas txij li thaum lawv muab cov lus tshoob lus kos no cej luam rau koj tag, muab lub kaus nyiaj txiag cob koj tes tag mas koj take group neeg no mus tod rov qab los mas it's all your responsibility. Ces koj nco qab ntsoov tias ib tug mej koob mas nws tsis yog mus ua tshoob rov qab los xwb. Ces koj muaj ntau ntau qhov ua ke. Yog tias cov kawm mej koob nws paub txog qhov no, nws to taub txog qhov no mas that's why yog tias nej mus thov neeg ua mej koob no ces sometimes luag yeej saib saib neeg luag thiaj tuaj pab koj ua na. Ib yam li tias muaj tej tsev neeg twb ho nkhaus nkhaus ces luag paub tias luag tuaj coj koj cov neeg mus ua tshoob tag los yuav muaj lus ces luag twb tsis kam coj, luag twb tsis kam tuaj ua koj tus mej koob na. Ces thaum nej ua mej koob no los nej yeej also need to look into the family, nej mus ua dab tsi los thiaj li ua tau dawb tau huv. Ces cov no yog ib co, yus yog ib tug mej koob mas yuav tau muaj qhov oversee no. Ces koj thiaj li muab lub kaus khi tsuag tsuag, txoj siv ceeb khi tsuag tsuag rau lub kaus. Kev siv ceeb khi kaus no mas nej sawv daws twb muaj ib co question yav tag los lawm hais tias ua li Hmoob Lees Hmoob Dawb khi txawv li cas, ua li khi kaus no khi txawv li cas. Hais txog khi kaus, sia siv khi kaus, muab ua txoj siv ceeb khi kaus xwb ces kuv qhov experience thiab kawg raws li kuv observe Hmoob xwb ces yog koj yuav muab ua coj los ua kev cai xwb ces khi 10 zaus txhaum 10 zaus li na. Ib tug xib fwb plaub dawb paug lawm, ua mej koob los nkoos khi mus los yeej tseem txhaum qees. Vim qhov hais tias tej txuj no ib leeg peb tus txuj, peb qhov original tus txuj no poob ntev ntev los lawm. Ces nim no peb nyiam khi nyias ces ib leeg khi li ib leeg nyiam. Tej tug khi kaus tsis pub qhaib li, nws txawj khi me ntsis ces nws cia li yuav kom luag khi li nws khi xwb. Tej tug khi sab xis tuaj, khi sab laug tuaj. Ces cov no no ces tej tug khi hlua dhau, tej tug khi tsis dhau, ces cov no ces nws puav leej yog ib co teeb meem. So kuv no mas kuv khi kaus no mas kuv yeej khi tau kaus ua hlua dhau xwb na. Kaus mas nco qab ntsoov tias nej txhob muab nws khi ua pob caus li nej pav laj kab cia li khi no rau os. Lwm hnub mus txog peb yuav xyaum, xyaum rau nej kom nej khi tau tias ua hlua dhau li zoo cas. But kuv qhov point rau nej, yog nej ua mej koob nej cov hluas los ib yam, nim no peb cov mej koob kuv cov thwj tim kuv qhia dhau tag los kuv qhia ib yam. Yuav mej koob mas luag coj kaus tuaj yus txhob mus xyaum muab luag lub kaus coj los check hais tias ua li yog los tsis yog. Yog li ntawd no mas koj yog why lub kaus no mas kuv pom ib txhia mej koob na thiab tej sab Hmoob teb chaws na, koj nqa lub kaus mus txog mas kuv muaj ib tug nim no yawg laus nyob hauv no, nws yeej kheev hais kuv, tub na, nej nqa lub kaus tuaj txog kuv muab lub kaus thuav kiag ho yog tias tsis muaj ob tug luam yeeb hauv ces kuv nplua koj ob poom npias kiag na. Rau qhov luam yeeb, nqa lub kaus tuaj ntsaws luam yeeb rau hauv tuaj mas yog puav pheej tshoob na, koj tsis nqa tsis tau na. Ces peb teb chaws Xeev Khuam mas yus ua tshoob laus no ho tsis muaj leej twg kuaj tus luam yeeb ntawd no na. Ces thaum koj los hais txog koj muab luag lub kaus thuav no ces muaj ib zaug lawv mus ua ces muaj cov teeb meem muaj li cas, lawv muab niam txiv tag vauv lub kaus thuav ces niam txiv tag vauv tsis zoo siab. Niam txiv tag vauv tias lub kaus no yog niam txiv tag vauv lub muab qhwv rau nkauj nyab nraug vauv tuaj, mas niam txiv tag ntxhais thiab plaub tug mej koob ntawd tsis muaj cai thuav lub kaus. Lub kaus ntawd mas yog niam txiv kom tus twg thuav mas tus twg thiaj muaj cai thuav, rau qhov luag roos luag tus ntxhais, luag tus vauv, luag tus nyab thiab luag tus tub tuaj lawm. Es ua cas cov mej koob ho muaj cai muab luag lub kaus coj mus thuav? Ces yog li no no ces tsam no leej twg hais yog leej twg lus na. Ces yus yog mej koob mas yus khi luag lub kaus tuaj txog tsev rov qab mus. Yus yog tus mej koob hauv tsev niam txiv tog ntxhais txhob xyaum muab luag tej mej koob tom ub tuaj kaus thuav. Another word, don't looking for problem. Okay? If you're looking for problem, that's gonna be problem because you are the problem. Koj twb muaj ib qho attention rau koj lub siab lawm tias I'm looking for problem, you're gonna find problem. Okay? Koj txawm pom lawm los nws tsis yog ib qho hais tias tsis correct es tsis tau na. Nws yog different skills, different style, nyias muaj nyias peev xwm khi xwb. Mas cov no mas muab tham rau nej cov hluas kom nej cov new generation mus kom nej to taub meej meej hais tias tej no ces yog li. Ho yog hais tias tuaj ho muab txoj niag khaub hlab khi kaus xwb no tsis yog tiag na. Los yog tuaj ho muab ib txoj niag hlab se liab los hlab se ntsuab los muab txoj niag siv, los yog muab dab tsi khi txoj niag kaus lub kaus tuaj xwb no mas yav tsis yog na. Los yog kaus tuaj ho tsis muaj siv ceeb no mas tsis yog lawm os. Npam yog luag yeej nqa txoj siv ceeb luag khi tib si lawm, luag tuaj tej luag khi tau tsis zoo nkauj, luag ho dauv tw tsis yog tej no xwb no los yus txhob mus xaub luag, txhob mus thuam luag. Peb Hmoob tej niam tej txiv yav tas los nws kuj tsis yog txhua txhua tus, tab sis nej mloog cov ua tshoob muaj muaj teeb meem ces tib co looking for trouble xwb na. Luag tuaj nws ntsia kom ua yog nkaus li nws hais xwb no ces qhov no yog trouble lawm. Ces qhia rau nej cov hluas li ntawd. Ces lub kaus ntawd ces koj khi tau ces koj mus. Na Hmoob Lees Hmoob Ntsuab no mas kuv twb kawm xib fwb Hmoob Lees thiab. Hmoob Lees li no mas koj khi koj tus tw kaus mas koj khi rov qab mus nrog lub hau kaus na. Es koj tus tw kaus ntawd rov qab los nram no. Koj khi koj tus tw siv ceeb mus rau pem tus ko kaus, mus rau pem lub ntsis kaus. Rau qhov tias Hmoob Lees li no mas koj mus txog koj yuav tau muab lub kaus txawb tom tag. Ces koj tus tw siv ceeb mas nws yuav tsum tig los pem tus ko kaus qhov nkhaus nkhaus. Es thaum koj muab txawb no no ces ob tug tw siv ntawd nws thiaj li dauv nws thiaj tsis rov quav no na. Ces Hmoob Lees li no mas lawv thwm tias yog ob tug tw siv ntawd tsis rov quav no ces koj tus nkauj nyab nws tsis upside down no los mas, lus Mis Kas tias tsis upside down tsis ntxeev tiaj no los mas. Ho Hmoob Dawb li no mas koj nqa lub kaus mus txog mas luag yuav muab coj mus khuam tus yees thab. Ces koj tus tw siv no mas koj tsum khi rau pem lub hau kaus, es thaum lawv muab nws hang up rau saum tus yees thab lawm no ces tus tw siv thiaj nrog lub kaus ncaim lais los hauv no. Ces nej nco qab ntsoov tias kev khi kaus no mas nws qhov tseem tseem ceeb ntawm lub kaus es Hmoob pheej siv no mas kuv overheard thiab kuv learn los mus mas lawv tsis tau hais qhov yog koj muab khi ua lub npaus li os, lawv hais tus tw siv hauv no xwb os. Ib yam li tus poj niam sia siv es nws sia tau nws cov hnab nyiaj es nws lauv raws daws lub ko taw xwb ces lawv mas lawv thwm li ntawd xwb na. Ces lub kaus ces nws mus li ntawd. Ces nej pom ib txhia nqa kaus no mas ho nqa lub hau kaus ua ntej, ib txhia nqa kaus ho nqa ko kaus ua ntej no na. Ces qhov ntawd no los kuv yeej tseem tau very different point of view. Ib txhia tias qhov nqa hau kaus ua ntej yog, ib txhia tias nqa ko kaus ua ntej yog. Kuv mas kuv mus mas, to be honest, kuv mus mas kuv ho nyiam nqa ko kaus ua ntej no na. Ces yog li ntawd no ces cov no ces muab tham li no es lwm hnub seb tej audience sawv daws ho mloog cov no sawv daws ho tham li cas tuaj tuaj. Ho kuv xwb no ces qhov no kuv txawm nug sawv daws los sawv daws tej tug yeej muab tsis tau answer dab tsi, tej xib fwb ib txhia lawv yeej muab tsis tau answer dab tsi tuaj, qhov tseem ceeb nyias muaj nyias qhov point thiab. Ces koj qaim qhov kaus hauv qhov tso ces nim no koj tus ko kaus ua koj ntej ces qab kaus ntawd ces koj nthe qhov ces nim no phij laj ris kawm, vauv ris pam ces mus na. Tab sis ua ntej yuav mus ntawd no mas ua ntej koj coj nkawd mus ris pam ntawd mas coj vauv thiab phij laj los pe ntawm qhov rooj ib voog tso no. Ces yuav mus lauj, lawv muab kaus rau koj tag, koj khe siv kaus tag tib si ces koj tawm cooj, koj phij laj thiab nraug vauv neb los ntawm no no ces los txog ntua qhov rooj ces koj kom nkawd pe, ces pe niam, pe ces hais no, pe niam, hnub no nim no txob plaub txob ntug los txog vaj txog tsev, yog koj ho tsis hais txob plaub txob ntug tej laus thaum mas hais tias txob plaub txob ntug coj nyab los txog vaj txog tsev no. Qhov tej pheej tias txob plaub txob ntug no mas Hmoob ua tshoob ua kos Hmoob ua plaub ntug ntej ne. Niam, hnub no coj nyab coj nim no los txog vaj txog tsev yuav rov mus ua tshoob ua kos, koj txhob mus dab tsi nyob hauv tsev tos na, yuav vam koj pab os. Pem txiv os, hnub no yuav mus ua tshoob ua kos, coj nyab yuav rov mus ua tshoob ua kos, txhob mus dab tsi nyob ua tsev tos na, es yuav vam koj pab na. Ces koj pem niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm phauj yawg laus niam tais dab laug pog yawg, ces tag ntawd ces pem ncej dab ncej qhuas tag ntawd ces kom nkawd tig xub ntiag rau nraum zoov ces pe xeeb teb xeeb chaw ces pe plaub pem. Ces xeeb teb xeeb chaw ces pe ces, xeeb teb xeeb chaw tim tswv teb chaws, piv xam li kuv nyob rau xeev California no ces kuv ua li ntawm kuv zos no xav, xeeb teb xeeb chaw tim tswv li teb chaws xeev California los peb lub zos Fresno na, luag tias hnub no peb yuav mus ua tshoob ua kos na, nej nrog saib nrog xyuas, tshem zeb kom deb tshem cav kom dav kom peb mus tsis dawm tes dawm taw na, tsis muaj plaub muaj ntug, mus hais los kom nim no txog qhov twg niam txiv tom ub luag yuav txog qhov twg kom tsheej tshoob ntseg kos no ces pe, nws pe plaub pem ntawd tag ces ris nra peb mus no ces phij laj nthos kawm ho vauv nthos pam ces nyab thiab niam txiv ntsuab ua zam seev zees ntawd ces los mus xwb. Ces thaum los mus no ces zoo no, koj mus ntawm rau nraum luam fais mas tom yus tsev no ces ib txhia mas lawv tsis tshua khe na. Tab sis tiag tiag ntawm way ntawd koj walk na, qhov walk txij hnub koj tawm hauv niam txiv lub qhov rooj mus no mas nej yuav tsum walk kom muaj position thiaj li yus thiaj train tau cov neeg. Position li cas? Tuam mej koob ua ntej, lwm mej koob thib ob. Ces ib qho scenario mas tuam mej koob ua ntej lwm mej koob thib ob, qhov no mas yeej tsis hloov li na. Qhov hloov mas hloov kiag ntawm lawv peb tug, lawv plaub tug. Ces phij laj, ib qho scenario ces phij laj tuaj kiag lwm mej koob, ces vauv tuaj kiag ntawm phij laj, ces nyab tuaj kiag ntawm vauv ces niam txiv ntsuab lawv qab kiag lawm. That's one scenario. Ib qho scenario no ces txiv tuam mej koob lwm mej koob tag, ces niam txiv ntsuab tag ces nyab, ces vauv, ces phij laj, lawv qab kiag lawm. Ces either phij laj ua niam txiv ntsuab lawv qab xwb os. Ces yog li ntawd no ces nej cov position no no ces nej walk li ntawd, nej tawm plaws hauv niam txiv lub tsev mus nej mus li ntawd, rau qhov thaum los tom ub los, thaum los tom niam txiv tsev tom ub los nej rov qab los li ntawd ne. Ces qhov no cov protocol cov position tseem ceeb. Ces coj txog nram luam fais ces txo nra nram luam fais npaj ub npaj no ces npaj lub kawm, tham mus txog yog ho tshuav lub kawm no tsis nco qab xyuas lub kawm. Ces lub kawm no mas thaum koj ua ntej uas lawv los plov meej rau koj, lawv muab cov khoom pug pag tas rau koj na, cov khoom thiab cov nyiaj koj coj lawv los pe ntawd ces lawv yeej, tus niam txiv hauv tsev tus txiv lus ntawd yeej muab kawm plov meej rau koj thaum ntawd na, puag ta kuv plam lub kawm na. Ces lawv muab lub kawm plov meej rau koj hais tias lub kawm muaj tsawg yam nyob hauv, muaj dab tsi nyob hauv. Lub kawm hauv ces muaj ib nyuag siab txhuv, muaj ib poom roj ib poom ntsev, koj tsum muaj cov pob luam yeeb nyob rau hauv. Ces dhau ntawd ces muaj pob mov su, ob tug qaib ntim su, yog tias nyob ze npaj tau tib si ces ob tug qaib qhia tsiaj los nyob hauv. Ces dhau ntawd ces muaj ib hnab xav break ces yuav tsum muaj tus qaib npwg poj, pob mov, ib poom npias, rab diav, lub khob ua ke hauv pob mov npwg poj qhov ntawd ces li ntawd. Ces luag muab qhov no qhia rau koj tag ces muaj rab riam muaj rab diav. Ces muab cov no qhia rau koj tag ces thaum luag muab cov no rau koj tag lawm ces koj npaj qhov no ces koj thiaj tau lub kawm ntawd ev mus, mus txog tom ub thiaj muaj. Ces txog nram luam fais lauj ces mus ncaj qha mus ces hais txog kev tsam no ces hais txog qhov tias tsa sawv kev hauv tsev, npaj tau lub kawm coj nkawd los pe ntawm qhov rooj tag, ces ris nra ces tuaj ces yuav mus. Ces mus no ces tsam no hais txog noj su tom kev, noj su tom kev mas nyob deb nyob ze los niam no txawm niam no los Hmoob tseem pheej noj su. So nej cov younger generation mas nej yuav nug qhov tias why niam no twb ze ze ces peb tseem noj su, nej pom ib txhia Hmoob nyob tom same apartment ces different room xwb ces tawm nram npeev yog noj su ntawd tag qab los saud xwb. Muab ntsia ces nws tsis reason li. Tab sis kev noj su no nws kuj tsis yog ib txoj cai dab tsi tseem ceeb hais tias yuav tsum cai tshoob cai kos. Qhov nej noj su no mas thaum ub tej laus mas yuav ces ib leeg nyob lub zos deb deb ces pheej ntim xwb, ces txog caij noj ces noj xwb no. Ces vim li ntawd no ces vauv daim pam mas thaum ub mas tsis muaj txaj tsis muaj dab tsi, vauv daim pam mas yeej coj mus vov tiag tiag na, ces thiaj ev daim pam. Ces yog li ntawd no ces cov khoom hauv lub kawm hauv no mas in the history no mas thaum ub mas Hmoob lo lus tias luag tsa luag tub yim, luag tsa yus tsa yus ntxhais yim. Mas thaum ub mas niam txiv tog tub nws muaj nws ib rooj noj, niam txiv tog ntxhais nws muaj nws ib rooj noj. Mas noj ob rooj tshoob noj ob rooj noj rau hauv no tag lauj no mas muaj ob tug me nyuam sib txis, yog yuav hais ces xub xub noj tom nim no tub tag ces tuaj noj tog ntxhais tag ces los tsev. Ces yog li ntawd nej twb pom cov nyob Suav teb lawv tseem ua ib yam. Ces yog li ntawd no ces los peb lub neej tawg rog los ntev ntev no ces peb noj tsis tau li ntawd lawm ces tog tub tuaj tog tub thiaj li nqa ib qho tuaj ua poov, nqa ib qho sample contribution tuaj, ces nws thiaj li muaj siab txhuv thiab muaj qhov ntsev thiab muaj poom roj, thiaj li muaj cov luam yeeb tuaj mus tsiab, thiab muaj qhov mov uas npwg poj, pob mov npwg poj, muaj qhov mov noj su, muaj ob tug qaib noj su. Ces yus ntim qaib noj su rau luag mas lub kawm nco ntsoov ntim diav ntim phaj rau luag noj su, ntim dej rau luag haus, ntim npaj ntsev rau luag mus luag tau ntsw nqaij noj. Ces cov no ces yus yog tus txiv lus mas yus yuav tsum make sure kom muaj cov no nyob rau hauv na. Es tsuas ces mej koob txog tom kev noj nqaij tsuag, mej koob txog tom kev noj mov tsis muaj dej, txog tom kev noj mov tsis muaj phaj no ces luag, cov no no ces nws yog, koj yog tus txiv lus mas koj qhov no yog koj qhov responsible, koj yuav tsum check lub kawm no tsis muaj ces koj yuav tsum qhia cov niam kom cov niam tsev npaj kom tau cov no mas thiaj yog na. Ces nej muab qhov no qhia kom very clear rau nej thiaj prompt tau nej tus kheej. Ces tsam no koj mus txog tom kev ces txog caij noj su, koj yog txiv tuam mej koob ces koj thuav kiag pob mov su rau saum rooj tag nrho ces koj muab cov qaib dua tsuag tsuag ces muab niam txais ntsuab tag nrho phij laj vauv lawv plaub leeg ntawd ib leeg ib tug ncej puab qaib nrog rau ib qho nyuag mov ces nim no cev kiag nyuag kooj tis los ib qho rau tus lwm mej koob ces koj hais lawv tias nej kav tsij noj mov na, kuv laig dab su tso kuv mam noj. Yog tsis li ntawd no ces mus txog ntua ces koj de kiag nyuag ntsis nqaij no mas koj mus laig dab su, yog koj hais rau koj tus lwm mej koob tias koj faib mov nej noj na, dua ncej puab rau lawv, faib mov lawv noj, kuv laig dab su kuv mam los. Ces tus lwm mej koob nws los faib zaub mov noj sawv daws noj, saib faib su sawv daws noj. Ces koj muab kiag rab nyuag diav ib nyuag qho mov, ces koj de peb nyuag ntsis nqaij rau saud, ces koj thov kiag nyuag poom npias los nqa kiag nyuag qho cawv mus ces koj mus laig dab su no. Yog koj txawj zaj laig dab ces koj hais zaj laig dab, koj tsis txawj zaj laig dab ces koj hais ntiav lus xwb. Es hnub no ces peb tham ces tsis tau los kawm cov zaj ces kuv tsis muab qhov ntawd los hais kom qhov video no ntev ntev. Ces koj mus txog ntua ces koj nqa rab diav mus thiab qhov mov mus txog ntua ces koj make sure kom koj ncaj muaj tej lub pob ntoos los yog tsis muaj pob ntoos los koj nqa daim napkin npaj ib qho ntawv ci mus tso rau ib qho qhov twg rau cov nyom xwb los xij koj hliv na. Mostly mas koj pom ib txhia ua mas ua tag lawv cia ntov pov tseg xwb os, tab sis mostly yog koj ua no koj hliv koj tso zoo rau ib qho. Ces koj thiaj li mus tias, o, xeeb teb xeeb chaw tim tswv teb chaws xeev California na, niag zos Fresno na, hnub no peb tuaj mus ua tshoob ua kos. Txhia niaj txhia hnub wb ntuaj ntaus kiag txhia laj kev luam saib neej saib tsav ces wb noj tshoob wb noj su wb tsis hu nej, hu tsis txog nej. Hnub no wb mus ua tshoob ua kos, wb yog tub tshoob tub kos, es wb noj su ces wb yuav hu nej noj pov hwm haus pov yawm na, noj nti xaiv haus nti lus, noj los nrog peb nim no saib xyuas kev ruaj ntseg, tshem cav kom dav tshem zeb kom deb kom txhob dawm tes dawm taw, peb mus hais txog twg kom tau txog twg kom tau tshoob tau kos nawb. Ces koj muab qhov ntawd nchuav rau ntawd ces koj los koj mam los noj mov. Ces koj yog tus yuav laig dab su no mas tsis hais laig dab su los nej mus pw tom park los nej mus pw camp los nej mus dab tsi, koj yog tus yuav laig dab ntawd mas always koj yuav tsum ua qhov ntawd tag koj mam noj mov thiaj tau na. Koj txhob noj ua ntej koj mam mus ua. Yog koj tsis nco qab laig lawm koj noj mov lawm ces forget it, cia li noj xwb na. Es txhob mus laig dab su lawm no xwb na. Ces nco ntsoov cov lus no. Ces koj laig dab su tag ces koj los nrog lawv noj mov tsuag tsuag tag ces ntawm plaub tug ncej puab ntawd no mas kuv mloog mloog neeg tham yeej tsis muaj ib txoj cai qhov twg tshoob kos qhov twg, tab sis nyob tus txawj tham, yus mej koob yus dua rau tej me nyuam noj, tej me nyuam me me tsis paub tab, yau yau tsis paub tab ces qhia rau lawv tias na, plaub tug ncej puab qaib no nej noj mas nws muaj meaning na, muaj khuam mais na. Txhais tau hais tias noj li nej peb noj pluas su no mas muaj zaum no xwb tsis muaj tsawg zaus na. Txhais tau tias koj yuav txiv koj yuav ib zaug xwb nyab, tub koj los yuav poj niam yuav ib zaug xwb. Yog phij laj thiab ntxawv nkuaj tsis tau muaj cuab muaj yig ces tshuav nkawd na, nkawd tseem tau noj ntxiv, ho neb ces tau noj li no xwb. The point you want to make is that marriage is once and encourage them to stay together. Ces qhov no no ces nws muaj meaningful rau hauv txoj kev sib yuav. Noj su tag ces thaum noj su no ces koj nco ntsoov khaws plaub txhais taw qaib, koj nco ntsoov khaws plaub txhais taw qaib ob lub taub hau qaib. Koj khaws plaub txhais taw qaib ob lub taub hau qaib, koj muab daim ntawv ci qhwv kiag tso ib pob rov qab rau lub kawm. Koj mus txog pem ua lawv tsis nug los pom chawj, lawv nug tias nej puas muaj puas pheej, niam txiv puas muaj puas pheej, tsis nej nqa tuaj no los koj thiaj li muaj rau lawv saib, lawv tsis nug kav liam.